Ахӕм хабӕртты национ телеуынады Ирыстоны эфиры студийы Пелиты Сабина, уый изӕр хорз. Подготовка кадров для системы образования, зӕгъгӕ, проекты ног къӕпхӕны райрӕзтыл кусынц Цӕгат Ирыстоны. 2010 азы январы республикӕйы фӕзынд программӕтӕ «Классное вожатство» ӕмӕ «Педагогические классы», зӕгъгӕ. Фыццаджы архайынц республикӕйы 14 скъолайы, ӕдӕппӕтӕй 384 адӕймаджы, ӕстӕмӕй дӕсӕм кълӕсты ахуырдзаутӕ. Республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй хъомылгӕнӕг разамонджытӕ фесты сӕрмагонд ахуыртӕ сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Смена» ӕмӕ «Орленок-ы». Ахуырадон программӕ «Педагогические классы»-мӕ гӕсгӕ та архайдтой республикӕйы фондз скъолайы, ӕдӕппӕтӕй 82 ахуырдзауы. 2019 азы сентябрӕй фӕстӕмӕ хъомылгӕнӕн разамонджытимӕ Кълӕсты системӕ снысан кӕндзысты республикӕйы районты фӕндзай ӕртӕ скъолайы. Афтӕмӕй афӕдзы райдианӕй ахуыргӕнӕндӕтты нымӕцыл бафтыд дыууын. Се хсӕн Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ Горӕтгӕрон районы скъолатӕ уый тыххӕй хъусын кӕны Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Людмила Башарина. Октябры ахуыргӕнджытӕ сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон педагогон институты. Педагогон кълӕстӕ скъолаты кусын райдайдзысты 2019 азы ноябры. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ проекты райрӕзтыл кусы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй. Программӕ къласы разамонӕг, зӕгъгӕ, ӕххӕстгонд цыдис нӕ республикӕйы цыппӕрдӕс скъолайы бындурыл. Уыимӕ дзы архайдтой 384 сывӕллоны, ӕстӕмдӕсӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕ. Семӕ цы разамонджытӕ куыстой, уыдон ӕппынӕдзухдӕр архайдтой алыхуызон семинарты, тренингты, уыдон цӕттӕгонд ӕрцыдысты ахуырадмӕ наукӕйы министрады хъӕппӕрисӕй. Уӕдӕ программӕ педагогон кълӕстӕ, зӕгъгӕ, уый та ӕххӕстгонд цыдис нӕ республикӕйы фондз скъолайы бындурыл. Ацы программӕ ӕнтыстджынӕй равдыста йӕхи, сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис сывӕллӕттӕн дӕр, разамонджытӕн дӕр, скъолаты дӕр, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сентябрӕй фӕстӕмӕ фӕндзай ӕртӕ скъолайы бындурыл ӕххӕстгонд цӕудзӕнис къласы разамонӕг уыцы программӕ. Программӕ педагогон кълӕстӕ та ӕххӕстгонд цӕудзӕнис 20 скъолайы бындурыл. Змейкӕйы станицӕйы 170 азы юбилейы фӕдыл республикӕйы бюджетӕй рахай кӕндзысты 2 милуан сомы. Уый тыххӕй фехъусын кодта хицауады ӕмбырды финансты министры фыццаг хӕдивӕг Оксана Карова. 1938 азы Цӕгат Ирыстоны фӕзынд станицӕ Урухская, зӕгъгӕ, фӕстӕдӕр ӕй аивтой Змейкӕйыл. Уӕд 1912 азы станицӕйы царди 3400 цӕрӕджы. 1942 азы декабры станицӕйы раз цыд Кавказ бахъахъхъӕныны стыр тох. Раздӕр Змейкӕйы хъӕу уыд бынтон ӕдзӕллаг уавӕры, уынгты ацӕуӕн дӕр нӕ уыд. Фӕлӕ дзы уӕддӕр адӕм цардысты. Афтӕмӕй Змейкӕ стырӕй-стырдӕр кодта. Хъӕуы хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ станицӕ азӕй-азмӕ хуыздӕрырдӕм ивы. Хъӕуы цӕрджытӕ бынӕттон администрацийы иумӕйагӕй архайынц, цӕмӕй Змейкӕ раззагдӕрты хсӕн уа. Ӕмӕ сын ӕнтысы. Ныртӕккӕ нымад у, цардархайд хуыздӕр кӕм цӕуы, уыцы хъӕутӕй иуыл. Ӕрвылаз йӕ райрӕзтӕн амал кӕнынц алыхуызон мадзӕлттӕ. Змейкӕйы 170 азы бон ацӕудзӕн октябры, цӕттӕ йӕм кӕнынц бӕстонӕй. Ацы аз нӕ ног администрацийы сӕргълӕууӕг загъта, хъуамӕ скӕнӕм тынг рӕсугъд аив бӕрӕгбон. Сарӕзтам сӕрмагонд пълан, уым бирӕ мадзӕлттӕ, цымыдисаг мадзӕлттӕ сывӕллӕттӕн дӕр, ирхӕфсӕн хъӕзтытӕ, спортивон цавӕрдӕр мадзӕлттӕ, бирӕ планы мидӕг. Стӕй ма байгом кӕнӕм хъуамӕ Къостайӕн йӕ бюст мӕнӕ администрацийы раз, хъуамӕ байгом кӕнӕм фыццаг цӕрджытӕ чи уыдысты Змейкӕйы станицӕйы, уыдон та уыдысты хъазахъхъы Тамбовтӕй, кӕцыдӕр чи рцыд, минӕвӕрттӕ чи рцыд, уыдон, ӕмӕ уыдонӕн дӕр обелиск сӕвӕрынмӕ хъавынц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон иууылдӕр хцайы мадзӕлттимӕ, фӕрӕзтимӕ, фӕрӕзтимӕ баст сты уыцы хъуыддӕгтӕ. Фӕлӕ нӕ администрацийы зӕрдиаг архайынц ӕмӕ мӕн уырны, уыцы мадзӕлттӕ пълан сӕххӕст кӕнын нӕ къухы кӕй бафтдзӕни иууылдӕр, уый. Цӕгат Ирыстоны сӕрмагонд ведомствоты хсӕн къамис йӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ скодта. Фӕнысан дзы кодтой, ӕнӕзакъонӕй цы брондӕттӕ фӕзынд, уыдоны нымӕц. Къамисы уӕнгтӕ сты республикӕйы цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрадты уӕнгтӕ, стӕй экологон ӕхсӕнадон организациты кусджытӕ. Ӕрӕджы рабӕрӕг кодтой Ӕрӕфы, Дыгуры, Ӕрыдоны ӕмӕ Кировы районтӕ. Ӕрӕфы районы сбӕрӕг кодтой ӕртӕ ӕнӕзакъон брондоны. Ног Урухы хауӕццӕгтӕ бафснайдтой. бафснайдтой. Пъланмӕ гӕсгӕ ма бырондон аиуварс кӕндзысты Лескены ӕмӕ Хӕзныдоны. Дыгуры районы рабӕрӕг бырондон, кӕм не мбӕлы, ахӕм ран ӕмӕ бафснайдтой Дигорайы администрацийы кусджыты хъаруйӕ. Кировы районы та разынд ахӕм ӕнӕзакъон бырондӕттӕ фондз. Ираны быгъуат ӕфснайд ӕрцыд, Змейкӕйы та фӕнд кӕнынц хауӕццӕгтӕ сыджыты бын фӕкӕнын. Ӕрыдоны районы ӕртӕ брондоны банывыл кодтой Мичурины, Кировы ӕмӕ Къостайы хъӕуты администрацийы хъӕппӕрисӕй. Къостайы хъӕуы ма се фснайынмӕ скодтой зиу, ныртӕккӕ бӕрӕг кӕнынц горӕтгӕрон районы алфамблӕйтты. Уыимӕ ма басгӕрст сараздзысты Алагиры ӕмӕ Рахизфарсы районты дӕр. Ӕваст Брондӕттӕ кӕм сбӕрӕг кӕной, уыцы ран ныффысдзысты сӕрмагонд акт, фӕнысан дзы кӕндзысты брондоны бынат ӕмӕ йӕ фӕзуат. Дарддӕр сӕрмагонд гӕххӕтт фӕхӕццӕ кӕндзысты зӕххӕн йӕ хицаумӕ. Уый закъонмӕ гӕсгӕ брондон хъуамӕ 30 боны ӕмгъуыдмӕ аиуварс кӕна. Кӕд ӕмӕ зӕххы хайы хицау закъоны домӕнтӕ нӕ баххӕст кӕна, уӕд регионалон оператор хъӕугӕ гӕххӕттытӕ арвитдзысты тӕрхонгондонмӕ. Нырон цыбырӕй зӕгъдзыстӕм, республикӕйы цы рцыдис, уыцы хабӕртты тыххӕй боны информацион хъӕзныгӕвӕрӕнтӕй равзӕрстам иу цалдӕр, цымыдисагдӕр нӕм дзы кӕцытӕ фӕкастысты, уыдон. Гогаты Маратӕн ныхасы бар. Лескены байгом кодтой мемориалон фӕйнӕг Хидырты Ехьяйӕн. Сифтонг ӕй кодтой бынӕттон культурӕйы хӕдзары. Хидырты Ехья уыди поэт ӕмӕ публицист, советон дуджы Фысджыты цӕдисы уӕнг. Мемориалон фӕйнӕг байгом кӕныны кадджын мадзал архайдтой фыссӕджы хиуӕттӕ, хъӕуы цӕрджытӕ, скъолайы ахуырдзаутӕ ӕмӕ уазджытӕ. Бынатмӕ сӕмбӕлдысты Ӕрӕфы районы сӕргълӕууӕг Хидырты Батрадз ӕмӕ зындгонд фысджытӕ Колыты Виталий, Скъодтаты Эльбрус ӕмӕ Хохойты Энвер. Дети Алании, зӕгъгӕ, театралон студийы архайджытӕ радзырдтой Ехьяйы царды ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй. Йӕ ӕмдзӕвгӕты скъуыддзӕгтӕ йын бакастысты. Мемориалон фӕйнӕг байгом кодтой Скъодтаты Эльбрус ӕмӕ Лескены скъолайы ахуырдзау Кабеккаты Зауырбег. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ Хидырты Ехьяйы ном ныртӕккӕ бынӕттон чиныгдон дӕр кӕй хӕссы, уый. Цӕгат Ирыстоны дыууынӕстӕм сентябрмӕ цӕудзӕн барвӕндонӕй хӕцӕнгӕрзтӕ раттыны акци. Уыимӕ ма ӕфсӕддон рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ дӕр. Уый тыххӕй ныхас кодтой хицауады ӕмбырды дӕр. Сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбеджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ацы аз уыцы акци саразынӕн рахай кодтой 500 000 сомы. Фыццаг къӕпхӕн ныр ахицӕн. Барвӕндонӕй хӕцӕнгӕрзтӕ ӕмӕ рӕмудзӕн ӕрмӕджытӕ радтой 110 000 сомы аргъӕн. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм акцийы бацархайын кӕй фӕнды, уыдон хъуамӕ сӕ курдиат бахӕссой мидхъуыддӕгты министрады хайадмӕ, кӕнӕ та хабар кӕной телефонӕй 02 номырмӕ. Хуссар Ирыстоны хицауад сфидар кодта ӕнӕзакъонӕй сырдты чи мары, уыдоны ныхмӕ ивар. Ӕфхӕрд баййафдзысты куыд хицӕн адӕймӕгтӕ, афтӕ куыстуӕтты номӕй цӕуӕг цуанӕттӕ. Экологи, геологи ӕмӕ ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕй пайда кӕныны комитеты сӕрдар Бестауты Бала куыд зӕгъы, афтӕмӕй ӕнӕзакъонӕй сырдты чи мары ӕмӕ кӕсӕгты чи ахсы, уыдоны ныхмӕ хъуамӕ архайа мидхъуыддӕгты министрад. Ивар цы сырдты тыххӕй фиддзысты, уыдоны номхыгъдмӕ бахастой стай, уырд, рувас, тӕрхъус ӕмӕ саг. Зӕгъӕм, саг амарыны тыххӕй ивары бӕрц у 77 000 сомӕй фылдӕр. Ӕнӕзакъонӕй балер кӕсаг ӕрцахсыны тыххӕй та 3000 сомӕй фылдӕр. Фӕнды мӕ зӕгъын, нӕ тропистыл хӕрӕндӕттӕ кӕмдӕриддӕр сты, уымӕй кӕнис нӕхи бынӕттон кӕсаг. Мӕ сӕнӕхъомысы участковыймӕ босамӕ фенхъӕлӕм айдӕм кӕсӕрсиди чидӕм ӕрбаласта. Мӕ сисмӕ фестъраф кӕн. Фестъраф йӕ бо йӕ бар уыд хӕмӕ зокӕттӕм хъуамӕ кӕса, хӕусы органты кусджытӕ ӕмӕ фен фестъраф кӕмӕн йӕ чидӕр нӕ хъӕзинджынис. Кӕсагӕн йе мӕнӕ фыццаг сентябры фӕстӕмӕ йын ӕхсыны бар нал уыд хӕмерын даугӕ кӕнис. Мӕ усы дӕр нӕм ис ӕмӕ мӕнӕ йӕ притоктӕ чисты думӕ гыццылдӕттӕ кӕсӕ кӕсаг долмӕ сӕ уӕлӕмӕ. Мӕ уымӕ колледж игра, фӕстӕмӕ сенжимӕ хъыгагӕн, уыдон дӕр тъокӕтитӕ чидӕртӕ мыртой абон цъус фӕхуыздӕр. Фыццӕгӕм октябрӕй фӕстӕмӕ Уӕрӕсе йӕ тыхы бацӕудзӕн ног закъон. Баст у кусджыты ӕрвылазон отпускимӕ. Фӕлладуадзӕн мӕймӕ ацӕуыны тыххӕй кусӕджы курдиат фыссын нал хъӕудзӕн. Куыстуатмӕ йӕ барвитӕн уыдзӕн электрон хуызы. Ног домӕнтӕм гӕсгӕ ахсджиаг хъуыддаг у, цӕмӕй электрон хуызы курдиаты балӕвӕрды бар хаст ӕрцӕуа фӕллойадон бадзырдмӕ. Уӕ зӕрдыл ныр лӕууын кӕндзыстӕм, отпуск райсынӕн курдиат фыссын хъӕуы фӕткмӕ гӕсгӕ куы нӕ уа, ӕрмӕстдӕр уӕд. Иугӕр пъланмӕ гӕсгӕ уӕд та курдиат фыссын нӕ хъӕуы. Наниты Тимур ӕмӕ Хуыгаты Хетӕг бацыдысты Уӕрӕсейы иугонд командӕйы хыгъдмӕ уӕззау атлетикӕйӕ. Ерыстӕ райдайдзысты ӕвддӕсӕм сентябры Таиланды. Уӕлахиздзауты ӕвзаргӕйӕ сбӕрӕг кӕндзысты дыууын къорды майданы. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы физкультурӕ ӕмӕ спорты министрадӕй. Уӕрӕсеугонд командӕйы ныридӕгӕн ис 16 спортсмены. Абон ӕвддӕсӕм сентябры ӕппӕт бӕстӕйы цӕрджытӕ фыццаг хатт бӕрӕг кӕнынц пациенты ӕдасдзинады бон. Бафыстой йӕ дыууын фӕндзӕм майы ӕнӕниздзинады ӕппӕтдунеон ассамблейы. Бӕрӕгбоны сӕйраг нысан у, адӕм пациенты ӕдасдзинадыл куыд хъуыды кӕной. Уыимӕ ӕрмӕст пациенттӕ нӕ, фӕлӕ сӕ хиуӕттӕ, хӕстӕджытӕ ӕмӕ сӕ бартӕ хъахъхъӕнӕг куыстуӕттӕ. Ныртӕккӕ пациенты ӕдасдзинад баст у медицинон фыццаг ӕххуысы лӕггадимӕ. Раззагдӕр специалистты ныхӕстӕм гӕсгӕ, алыхуызон бӕстӕты ахӕм фыццаг медицинон ӕххуысы рӕстӕг алы дӕсӕм пациент хъыгдард баййафы. Ӕнӕниздзинады къабазы цӕстдарды федералон службӕйы бацӕттӕ кодтой бӕрӕгбонмӕ мадзӕлтты пълан. Ацы аз йӕ сӕргонд у «Культура безопасности. Ответственность каждого», зӕгъгӕ. Уый фӕлгӕты ӕппӕт бӕстӕйы ацыдысты пресс-конференцитӕ, брифингтӕ ӕмӕ дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ баныгӕдтой Ӕрыдоны Намысы аллейы. Ацы хъуыддагыл хиуӕттӕ ӕмӕ мыггаджы минӕвӕрттӕ бирӕ азты дӕргъы мӕт кодтой. Ныр сӕ хъайтар сӕмбӕлд сӕ райгуырӕн зӕххыл. Йӕ ном ссарынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Бӕлвырддӕр уын радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Къутӕрты Аидӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Вот в этой точечке примерно мы его нашли. А вылетал он на боевое задание в этот день. Аэродром Патрасово, вот он. Вот, Хотинки Патрасово. Вот он отсюда вылетел на боевое задание. И сколько Дальше. километров там? Его задача была прикрывать вот эти точки, которые штурмовали наши штурмовые части. А воздушный бой у него завязался между Ягодной и Радомкой. Вот в этом квадрате завязался бой с немцами. Зӕнджиаты Владимиры хӕстӕджытӕ иуӕй хъыг кӕнынц, иннӕмӕй та цин. Уыдон ацы бонмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты. Ныр сӕ мыггаджы хӕсты хъайтартӕй иу сӕмбӕлд йӕ райгуырӕн зӕххыл. Абон тӕхӕг Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты хъӕбатыр Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ баныгӕдтой Ӕрыдоны ӕфсымӕрон ингӕны. Хъайтары ном ссарынмӕ ӕрбацыдысты бирӕ адӕм, се хсӕн Зӕнджиаты Владимиры рвад Зӕнджиаты Чермен дӕр. Гыццылӕрмӕ куы хъусай дӕ хӕдзары нӕ сыхӕгты ӕрыгон лӕппу хӕсты фесӕфти, уӕд афтӕ фенхъӕл адӕймаг, кӕмдӕр ӕй баныгӕдтой, кӕмдӕр. Фӕлӕ куы базыдтон, мӕнӕ йӕ ингӕн агуырд нӕу, уӕд кӕм фесӕфти, нӕ йӕ ссардтой, уый зын хабар у. Уый тыххӕй мӕ хӕсты бирӕ адӕм уыди, сӕ ном кӕмӕн райхъуысти, хӕрзиуджытӕ паддзахад кӕмӕн радта, фӕлӕ дзы уыди ахӕм адӕм, ӕмӕ сӕхи хъайтарӕй равдыстой, фӕлӕ кӕм фесӕфтысты, уый бӕрӕг нӕ уыди сӕ бынат. Зӕнджиаты Владимир Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайдта ӕвдӕм авиацион полчы, тохы быдыры уыд раззагдӕртимӕ. Немыцӕгты хӕдтӕхӕджы ныббырсты рӕстӕг Зӕнджиаты Владимир знаджы къухӕй фӕмард. Ӕдыппӕтӕй йӕ райгуырӕн бӕстӕ бахъахъхъӕныны сӕраппонд хӕдтӕхӕгӕн тохы разамынд лӕвӕрдта дыууын фондз хатты. Сгарӕн агурӕн къорды руаджы Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ хӕстон цытимӕ баныгӕдтой. Зӕнджиаты Владимиры хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ мах ссардтам апрелы мӕй. Тынг бирӕ дон дзы уыд уыцы рӕстӕг. Сӕйраг хъӕндзинад уый мидӕг уыд ӕмӕ йӕм хӕдтулгӕйӕ дӕр бацӕуӕн нӕ уыд. Агуырдтам ӕй картӕйы фӕрцы ӕмӕ нӕ хъуыддаг афтӕмӕй фӕрӕстмӕ. 76 азы рацыд хъӕбатыры мардыл. Йӕ хӕстӕджытӕ алы бӕстӕты ӕмӕ горӕтты агуырдтой сӕ бинойнаджы, фӕлӕ хъуыддаг размӕ нӕ цыд. Ульяновскы цӕрӕг Александр Королев сгарӕн-агурӕн къорды кусджытӕн фехъусын кодта, Ульяновскы областы кӕй ссардтой хӕдтӕхӕджы сӕстытӕ. Афтӕмӕй ссардтой тӕхӕг Зӕнджиаты Владимиры стӕгдартӕ. Фӕстӕдӕр сӕ фӕхӕццӕ кодтой йӕ райгуырӕн зӕхх Цӕгат Ирыстонмӕ. Абон сгарӕн-агурӕн къорды уӕнгтӕ хъӕбатыры хӕстӕджытӕн радтой Зӕнджиаты Владимиры дзаумӕттӕй ма цы баззад, уыдон. Ӕз ацы мыггагмӕ куы рцыдтӕн, уӕд ӕй афтӕмӕй ӕрбаййӕфтон. Мӕ дзырдтой, уыди тынг зондджын, тынг зондхӕст лӕппу. Ӕмӕ афтӕмӕй йӕ хстыл бафтыдта дыууӕ азы ӕмӕ йӕхӕдӕг ацыдис армимӕ. Раздӕр йӕ дах училищейы ахуыр кодта, ӕмӕ йӕ училищейы акодтой ӕмӕ иумӕ ссӕдз ацыдис. Заманы фӕсивӕд ныфсджындӕр ӕмӕ хъаруджындӕр уыдысты. Ӕмӕ уый зӕгъын, уымӕ ӕппӕт адӕмы дӕр йӕ бон мӕнӕ ацы мероприяти чи сарӕзта, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр арфӕ кӕнын. Абон ацы хъыггӕнӕн мадзалмӕ ӕрбамбӕлд бирӕ адӕм. Се хсӕн Ӕрыдоны администрацийы минӕвӕрттӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ Ӕрыдоны районы цӕрджытӕ. Алкӕйдӕр сӕ бафӕндыд Зӕнджиаты Владимиры рухс ном ссарын. Районы цӕрджытӕ абон сӕ хӕсыл банымадтой хъӕбатыр ингӕныл дидинджытӕ сӕвӕрын. Къутӕрты Айдӕ Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Бинонтӕ скӕныны хъуыддаг ирон адӕммӕ кӕддӕриддӕр ахсджиагыл нымад уыд. Чындзы къуым, мыдыкъус, цыллӕ кӕлмӕрзӕн, разгӕмттӕ ӕмӕ ӕндӕр аив дзаумӕттӕ. Куыд чызгӕн, афтӕ лӕппуйӕн дӕр чындзӕхсӕвы бон вӕййы ӕппӕты ирд ӕмӕ зӕрдылдарӕгдӕр. Ирон чындзӕхсӕв цы фӕткмӕ гӕсгӕ конд уыд ӕмӕ абон фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ куыд ӕххӕст кӕнӕм, уый у ахсджиагдӕр фарстатӕй иу. Ууыл абон уыдзӕн нӕ ныхас. Уый тыххӕй бацӕттӕ кодтам ӕрмӕг дӕр. Чысыл фӕстӕдӕр ӕм бакӕсдзыстӕм, ныр уал бацамондзыстӕм нӕ студийы уазӕджы, филологон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусӕг Моргуаты Ларисӕ. Ларисӕ, дӕ изӕр хорз. Ой, изӕр хорз. Абон ныхас кӕндзыстӕм ирон ӕгъдауыл хӕсджын ӕхсӕв, зӕгъгӕ, уыцы темӕйыл. Дӕхӕдӕг ӕм цавӕр цӕстӕй кӕсыс? Цӕмӕ чындзӕхсӕвмӕ ӕви ирон ӕгъдауыл? Ирон ӕгъдауыл ӕххӕст чындзӕхсӕв. Сӕ дыууӕмӕ дӕр тынг хорз цӕстӕй кӕсын, нывыл конд куы рцӕуой ӕмӕ ӕмбӕлгӕ хуызы арӕзт куы вӕййынц, уӕд. Наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ йыл куыд кусыс? Ӕз наукон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ бынтон ӕмхиц нӕ дӕн ӕгъдӕуттӕм, фӕлӕ ӕз ӕвзагзонынады мидӕг бӕттын мӕ куыст, архайын ӕмӕ уый баст у ӕнӕмӕнг ӕгъдӕуттимӕ. Уымӕн ӕмӕ сты чи ныффидар ахӕм дзырдбӕстытӕ, арфӕтӕ, сомытӕ, куывтытӕ ӕмӕ уый ӕнӕмӕнг ахӕм парахат ӕрмӕг у ӕмӕ дзы ӕвдыст цӕуы ӕгъдӕуттӕ дӕр, алыхуызон ӕгъдӕуттӕ дӕр. Ӕмӕ цӕмӕй уыдон иртӕстгонд ӕрцӕуой, уыдонӕн хъӕуы цавӕрдӕр бындур, уыимӕ ӕгъдау имӕ баст чи у, ӕгъдӕуттӕ хорз ӕвдыст кӕм ӕрцӕуынц, ахӕм ӕрмӕг зонын. Бузныг, Ларисӕ. Нӕ ныхасы раздӕр мӕ фӕнды, цы видеоӕрмӕг бацӕттӕ кодтам, уымӕ уал бакӕсын, уый фӕстӕ нӕ ныхас адарддӕр кӕндзыстӕм. Чындзхӕсджытӕ ӕрбацӕуынц, разӕй куыд ӕмбӕлы, афтӕ барӕг йӕ къухы тырыса. Тырыса бахуыйынц ӕмӕ йӕ саив кӕнынц чындзы хӕдзары. Тырыса вӕййы сырх, уардихуыз кӕнӕ урс хъуымацӕй. Бахуыдтой йыл-иу нӕлгоймаджы лыстӕг фӕлындӕн дзауматӕ. Фыдӕлтӕй афтӕ баззад ӕмӕ тырыса чындзимӕ нӕ къуылымпыйӕ фӕхӕццӕ кӕнын хъӕуы усгуры хӕдзармӕ. Лӕппуйы хӕдзары лиуӕй куы нӕ сӕмбӕлын кодтой, уӕд-иу уый нымад уыд худинагыл. Фысымтӕ рацӕуынц уазджытӕн ӕгас цуай зӕгъынмӕ. Цӕгъды фӕндыр, иууылдӕр сты хъӕлдзӕг ӕмӕ зӕрдӕрухс, кӕрт сфидауы ирон кафтӕй, разгӕмттӕй зӕрдӕрухс кӕны. Хызы бӕсты йыл авд зӕлдаг кӕлмӕрзӕны. Чындз сӕ бахуыдта йӕхӕдӕг. Дарддӕр къухылхӕцӕг ӕмӕ ӕмдзуарджын чындзхӕсджытимӕ бакӕнынц чындзы хистӕрты размӕ. Уым скувынц ирон бӕгӕныйӕ. Чындзы бафӕдзӕхсынц Хуыцауыл, зӕдтӕ ӕмӕ дауджытыл. Сӕ къухӕй рынчынӕй куыд бафтой, ахӕм арфӕ Хуыцауы цӕст Цӕмӕй ацы чындзӕхсӕв ноджы рӕсугъддӕр уа, Уый тыххӕй бауынаффӕ кодтам афтӕ, ӕмӕ хистӕры къухы хъуамӕ хистӕр хъуамӕ скува ирон бӕгӕныйӕ. Мӕ уыцы бӕгӕны нӕхӕдӕг сфыхтам ӕмӕ ӕцӕгдӕр абон фыццаг сидтытӕ хистӕртӕ Хуыцаумӕ уыцы бӕгӕныйӕ скодтой. Чындзӕн хӕдзары мидӕг рахицӕн кӕнынц йӕхи къуымуат. Куыд фыссынц, афтӕмӕй рагзаманты ирон хӕдзарӕн уыд сӕрмагонд цӕджындз, Уым-иу ӕрсагътой хӕдзары номыл цы кусӕртытӕ конд ӕрцыд, уыдоны сыкъаджын сӕртӕ. Ирон уырнынадмӕ гӕсгӕ уый у бинонты сӕрызӕды бынат. Астӕуккаг уаты ныгуылӕнырдыгӕй къуымы лӕугӕйӕ чындз йӕ ног хӕдзары зӕдтӕм хӕстӕгдӕр уыд, хъахъхъӕдтой йӕ ӕвзӕр тыхтӕй. Уымӕй ма рӕсугъддӕр исты уыди, лӕппутӕ иуырдыгӕй ӕрлӕууыдысты, чызджытӕ иннӕрдыгӕй. Мӕ рацӕуынц цагъды фӕндыр, рацыдысты кафынмӕ. Ӕртӕккӕ нӕм уыцы миниуӕг нал и, ӕмӕ йой фӕстӕмӕ куы райдаиккам афтӕ кафын дӕр мӕ зарын дӕр. Иуӕй-иу хатт чындзӕхсӕвмӕ ӕрбацӕуӕм, бахатыр кӕнут, бахӕрӕм, фӕбадӕм, цыдӕртӕ фӕдзурӕм ма ацӕуӕм. Чындзӕхсӕв та уымӕй фидыдта, ӕмӕ-иу дзы Кафыдысты, зарыдысты, ӕгъдау лӕвӕрдтой. Хызисӕнӕн йӕ нысан уыд, чындз йӕ мойы хӕдзары бинонтыл нымад кӕй ӕрцыд, уый. Чындзӕн йӕ хыз куы сисынц, уӕд ӕм раттынц мыды къус, сцӕттӕ йӕ кӕнынц чындзы хӕдзары. Ацы мыд куыд адджын у, дӕ бинонтимӕ афтӕ адджынӕй фӕцӕр, арфӕ фӕкӕнынц сылгоймӕгтӕ. Чындз саходын кӕны ӕфсинӕн, уый фӕстӕ иннӕ хиуӕттӕн ӕмӕ уазджытӕн. Мыды къус та уымӕн уыди мӕ мыд кодтой мыд ӕмӕ царвӕй. Ӕмӕ цӕмӕй адджын уа, адджын цард кӕна йӕ бинонтӕн, сыхӕгтимӕ дӕр, уый тыххӕй-иу сын уыцы мыдӕй сылгоймӕгтӕн радта. Уидыджы дзагмӕ дзы-иу акомдзаг кодтой. Ӕмӕ ма йӕ афтӕ дӕр уыди, ӕмӕ ма-иу сылгоймӕгтӕн йӕ фартук, йӕ исты зӕрдӕлхӕнӕн дӕр ма-иу радта чындз уидыг, фартучы дзыппы. Герой дӕр рӕсугъд ӕгъдау уӕде нӕу, федта хӕстӕджыты ргомӕй. Чындзы уый фӕстӕ йӕ уатмӕ акӕнынц ӕмӕ та ногӕй хъазт, фӕндырдзагъд. Нӕ чындзӕхсӕвы ӕгъдӕуттӕ сты ирон адӕмы хӕзнатӕ. Уыдон адӕймаджы миддуне кӕнынц хъӕздыгдӕр, фидардӕр, бӕрнондӕр ӕмӕ аивдӕр. Уыдон гуырын кӕнынц сыгъдӕг хъуыдытӕ, адӕймаджы уадзынц ныфс, сӕвзӕрын кӕнынц удыхъӕды хуыздӕр миниуджытӕ. Брытъиаты Феликс, Джиголаты Каринӕ, Хъӕбӕлоты Дианӕ, ахӕм хабӕрттӕ. Ларисӕ, бакастыстӕм видеоӕрмӕгмӕ. Дӕ хорзӕхӕй, радзур ма нын, ирон ӕгъдауыл хӕст чындзӕхсӕв рауад ӕви нӕ? Мӕнӕ ныр цӕмӕ бакастыстӕм иумӕ, уым мӕнмӕ гӕсгӕ хӕстӕй ӕвдыст не рцыди ирон чындзӕхсӕв, куыд ӕмбӕлы, афтӕ, стӕй йӕ рагзамантӕ куыд кодтой, афтӕ дӕр сын нӕ рауади, хъыгагӕн. Цавӕр фиппаинӕгтӕ дзы ссардтай, уый ма фӕбӕлвырддӕр кӕн. Ермын рагзаманты дӕр зӕгъгӕ зӕгъын, фӕлӕ фӕзӕгъын фӕстаг рӕстӕг афтӕ рагзамантыл нымайӕн ис ныр 60 азы кӕуыл рацыди, ахӕм чындзӕхсӕвтӕ, ома уымӕй размӕ кӕй кодтой. Цы мӕхимӕ фӕзынди цыдӕр фиппаинагӕй дӕр ӕй схонын, кӕмӕн йӕ бон куыд у, ӕмӕ йӕ куыд фӕнды, афтӕ ӕппынфӕстаг кӕны йӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр, йӕ хабӕрттӕ дӕр, фӕлӕ цӕмӕй йӕ ирон чындзӕхсӕв ӕмбӕлгӕ ӕгъдауыл конд, зӕгъгӕ, куыд мын загътай, афтӕ рауайдаид, уый тыххӕй дзы фыццаджыдӕр кӕм арӕзт уыди, уый уыдаид хи хӕдзар, иумӕйаг хӕрӕндон бынат, нӕ ресторан нӕ, фӕлӕ хӕдзар, хи хӕдзар. Уымӕн ӕмӕ чындзӕхсӕвы цыдӕриддӕр ӕмбӕлы, иу ӕгъдау иннӕ ивгӕйӕ куыд цӕуы, йӕ райдайӕнӕй йӕ кӕронмӕ цалдӕр боны, уыдон иуылдӕр сты баст арфӕтимӕ. Куывдтытимӕ мӕ уыцы арфӕтӕ мӕ куывдтыты та кӕдфӕндыдӕр вӕййы амонӕн дзырдтӕ, ома кӕмӕ арӕзт цӕуы арфӕ, цы хӕдзарӕн, цы бынатӕн курынц цыдӕр хорздзинӕдтӕ, цы ног бинонтӕ сӕвзӕрд, цы чызг ӕмӕ лӕппу баиу сты, уыдонӕн арфӕтӕ кӕдӕм арӕзт цӕуынц, кӕмӕ, уый бӕлвырдгонд хъуамӕ уа. Фӕлӕ Ерманы, зӕгъгӕ, иумӕйаг бынат, ӕхсӕнадон бынат скодтай дӕ хӕйт, зӕгъгӕ, дӕхӕдӕг ӕй куы загътай, ӕппӕты зӕрдӕмӕ дзӕугӕ ӕмӕ зӕрдыллӕугӕ хабар у алкӕмӕн йӕ царды мидӕг. Ӕмӕ сӕ зӕрдыл цы рлӕууа, уый вӕййы, фӕлӕ тынг диссаджы цӕстӕнгасӕй цы хабармӕ кӕсой, ахӕм хабар дзы нӕ федтон ӕз чындзӕхсӕвы. Уымӕн ӕмӕ, зӕгъӕм, ногӕй дзы цы равдыстой чындз сырх къабайы. Уый дӕр ма фӕнысан кӕн сырх къаба. Тырыса, тырысайыл цыдӕр дзаумӕттӕ ауыгъд. Ер ома нӕлгоймаджы дзаумӕттӕ худ, сахат. Цы нысан ис уыцы тырысайы тыххӕй дӕр ма нын радзур? Стӕй уӕд Ныртӕккӕ йӕ зӕгъдзынӕн, стӕй ма уӕд бӕхтӕ дӕр ауыдтон кӕмдӕр нӕ. Мӕхер кӕд ранӕй-рӕтты гыццыл сӕ къухы бафтыди рагон цард равдисын, нӕ, уӕд ӕмхӕцӕй ӕгъдау равдисын мӕнӕ ацы чындзӕхсӕвы нӕ рауади. Нӕ рауади, уымӕн ӕмӕ Ерӕс куы зӕгъон, фӕндырдзӕгъдӕг нӕлгоймаг йӕ разӕй цӕмӕ уыди, мӕ фарст кӕд раздӕрау кодтой, уӕд йӕ разӕй заргӕ, айчъӕгъгӕ фарны зарӕг цӕуылнӕ зарыдысты, цӕуылнӕ цыдысты мӕ цӕуылнӕ зардысты, уый мӕхимӕ, дӕумӕ мӕнӕ иумӕйаг ныхас кӕнӕм, мӕ уымӕ фӕрстытӕ сты. Чындзӕхсӕв кӕй уыди, уыдон ма раст не сты мӕ фӕрстытӕ. Алкӕй куыд фӕнды, афтӕ аразы йӕ хабӕрттӕ. Фӕнды мӕ базонын, тырысайӕн уӕддӕр цы нысаниуӕг ис? Тырысайӕн дӕр, сӕрызӕды тырыса дӕр ма уый та ӕндӕр хуызы. Уымы ды къус ӕндӕр алцӕмӕн дӕр. Зӕгъынмӕ уын хъавын афтӕ. Уыцы ӕгъдӕуттӕ тынг хорз ӕвзӕрст ӕрцыдысты нӕ институты кусджытӕй. Бирӕтӕ бакуыстой уыцы фӕрстыл ӕмӕ чингуытӕ рауагътой. Чиныг кӕсын кӕй нӕ фӕнды, уымӕн йӕ бон у киномӕ бакӕсын. Наукон куыст кӕй нӕ фӕнды кӕнын, зонын ӕмӕ уӕззау хъуыдыйӕн хъуыды кӕнынмӕ уӕззау цы информаци у, уый кӕд хорз мӕ рӕвдз сӕры нӕ бады, уӕд та ис аивадон литературӕ. Уыдоны та уӕддӕр бакӕсӕн ис, куыд цыди, цы гъдау ӕвдыст цыди, уыдӕттӕ. Гъер ӕртӕккӕ куы райдайӕм иумӕйаг иу иннӕйы фӕдыл нымайын ӕгъдӕуттӕ, уӕд адаргъ уыдзӕни нӕ ныхас. Зӕгъын, мӕ фӕнды ӕрмӕстдӕр иумӕйагӕй иу хабар. Чындзӕхсӕв уый иу ӕгъдау нӕу. Уый у хайтзӕгъгӕ бирӕ ӕгъдӕуттӕ, бирӕ цавӕрдӕр лыстӕг хабӕрттӕ иу иннӕйы ивгӕ цӕуынц. Мӕ мӕнӕ чындзӕхсӕв аразӕг иу нӕ вӕййы. Зӕгъгӕ, бинонтӕ сфӕнд кодтой чызг арвитын кӕнӕ чындз ӕрхӕссын, уӕд уым хъуамӕ архайа цалдӕр адӕймаг, къорд, ӕнӕхъӕн къорд. Стӕй уӕд афтӕ мӕнӕ ирхӕфсӕн къорд не сты, фӕлӕ иу сбадтысты ӕмӕ сбӕлвырд кодтой, ӕмдзуарджын чи уыдзӕн, къухылхӕцӕг чи уыдзӕни, ӕфсинтӕ ӕвзаргӕ уыдысты иу иннӕмӕй хъуамӕ хуыздӕр уа, чындзхӕссӕг кӕй арвитдзысты, чызгырвыст хуындзау кӕй арвитдзысты, чызгыл дзаума чи кӕндзӕн, ӕппӕт уыцы хабӕрттӕ хъуамӕ бӕлвырдгонд цыдаиккой. Чындзхӕссӕг цӕуы, зӕгъгӕ, чи цӕуы, хъуамӕ къуыри раздӕр-иу сын фӕхабар кодтаиккой, нымадӕй ӕвзаргӕ адӕм уыдысты. Ӕмӕ уый кадджын хъуыддаг уыди, мӕнӕ мӕм чындзхӕссӕг фӕдзырдтой, зӕгъгӕ, чындзхӕссынмӕ ӕрвитынц мӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕз дӕу куы рвитон, уӕд ды мӕн ӕвдисыс. Мӕ номӕй цӕуыс, сыхы номӕй цӕуыс, мыггаджы номӕй цӕуыс, мӕ ды дӕхи куыд равдисай, ахӕм аргъ скӕндзысты мӕнӕн дӕр, мӕ сыхӕн дӕр, мӕ мыггагӕн дӕр, мӕ кӕцӕй рвыст цӕуай, уыдӕттӕн, уыцы адӕмӕн. Ӕмӕ иу хӕддзуйӕ ничи цыди, ныр та афтӕ хӕстӕгдӕр машинӕмӕ чи фӕвӕййы, мӕ чи багӕпп ласы, мачи мӕм фӕхӕрам уӕнт, фӕлӕ афтӕ уайы, иуварсӕй кӕсгӕ афтӕ уайы. Машинӕмӕ чи хӕстӕгдӕр лӕуд фӕци, мӕ чи бацахста бынат, уый ацӕуы чындзхӕссӕг. Стӕй уӕд куы рбамбырд вӕййынц ӕмӕ сӕ куы рбадын кӕнынц, Гыццыл адард, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ныхас, фӕлӕ сӕ куы рбадын кӕнынц чындзхӕсджыты, уӕд кӕрӕдзи фӕрсынтӕ куы байдайынц, уӕд рабӕрӕг вӕййы ӕмӕ йын ӕппындӕр дӕр ницы бавӕййы. Нӕдӕр лӕппуйӕн, нӕдӕр чызгӕн, афтӕ мӕнӕ сонтӕй бахауди хъӕлдзӕгдзинады фӕдыл ацӕугӕйӕ. Лариса, чызгӕрвыст хъуыддаг ӕмӕ ӕмткӕй чындзӕхсӕв куы райсӕм, уӕд сӕйрагдӕр ӕгъдӕутты хсӕн нӕ цавӕр дӕ бон у зӕгъын, цавӕр ӕгъдау сӕфт ӕрцыд, цавӕр ӕгъдау ма дӕ фӕнды зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнын? Ӕппӕт дӕр хорз уаиккой, Зонгӕ-зонын сӕ адӕймаг иу дӕр, иннӕ дӕр не ппӕт дӕр куы кӕниккам, уӕд ӕгъдау йӕ уӕд цӕры, ӕмӕ йын йӕ хъуыды куы мбарай ӕмӕ йын йӕ нысаниуӕг куы зонай. ӕмӕ йӕ цӕмӕн кӕныс, уый дӕр зӕрдӕмӕ хӕстӕгмӕ арф куы исай, уӕд дын рӕстмӕ уайдзӕни, уӕд дын зын нӕ уыдзӕни, уӕд дӕ нӕ тыхсын кӕндзӕн ӕмӕ уӕд ӕгъдау цӕргӕ кӕны. Фӕлӕ йӕ куыд фӕндыйы цӕстӕй куы кӕсай ӕмӕ мӕнӕ иннӕ мӕнӕ мӕ сыхаг цыдӕртӕ бакуыста ӕмӕ мӕн дӕр уымӕй ӕвзӕрдӕр нӕ фӕнды равдисын мӕхи, уый ӕгъдау нӕу, уый кӕрӕдзиимӕ мӕнӕ афтӕ цыдӕр ерысты бацыдысты иу иннӕимӕ, зӕгъгӕ, вӕййы ма афтӕ, афтӕ не мбӕлы, зӕгъгӕ, уыди цыдӕр хабар не мбӕлы, цӕмӕдӕр гӕсгӕ, цыдӕр фӕткмӕ гӕсгӕ, цыдӕр ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ирон адӕмӕн йӕ зондахаст куыд амыдта ӕмӕ йӕ миддунемӕ йӕ национ ӕмбарынад куыд домы, уымӕ гӕсгӕ не мбӕлы. Фӕлӕ ныр та не мбӕлы, зӕгъгӕ, хӕрзхуымӕтӕг ӕмбарынц. Цыдӕр не мбӕлы мӕ уым арф хъуыды нӕй. Бузныг, Ларисӕ. Абон нӕм нӕ студимӕ кӕй саккаг кодтай, телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл та ма иу хатт ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон нӕм уазӕгуаты уыд филологон наукӕты кандидат Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты кусӕг Моргуаты Ларисӕ. Ныхас кодтам чындзӕхсӕвы фӕткӕвӕрдты тыххӕй, куыд сӕххӕст кӕнынц ӕмӕ фидӕны цы хуызы баззайдзысты, уый тыххӕй. Ахӕмтӕ уыдысты национ телекомпани Ирыстоны хабӕрттӕ. Нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Бӕлвырддӕр информаци агурут нӕ официалон сайт Иристон Стъалф ТВ-ыл. Стау зӕгъын, хӕрзӕхсӕв ӕнӕнизӕн ӕмӕ стут ӕмӕ хорз хабӕрттӕ хъусут алкӕддӕр. Нӕ ног фембӕлдмӕ.